Jadi di hari Arafah ini bukan hanya yang berada di padang Arafah yang akan mendapatkan kebahagiaan dan akan mendapatkan ampunan Allah, tetapi juga yang tidak ke Arafah, yang tidak menunaikan ibadah haji, yaitu diberikan oleh Rasul saum 1 hari di hari Arafah, yaitu tanggal 9 bulan Zulhijjah. Ya, mudah-mudahan kita termasuk yang mengikuti sunnah Rasul. Dan pagi hari ini kita berharap juga termasuk orang yang terpilih dan dipilih untuk selalu berzikir kepada Allah. Zikir yang terbaik adalah membaca Al-Quran. Jadi membaca Al-Quran itu adalah zikir. Karena Al-Quran ini adalah Al-Quran ini adalah al-zikro, alat untuk pengingat kepada Allah. Dan yang paling afdol adalah la ilaha illallah. Berzikir kepada Allah dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Permohonan yang paling baik Bapak Ibu apa? Alhamdulillah. Kata Rasul, zikir yang terbaik adalah la ilaha illallah, dan permohonan terbaik alias doa terbaik adalah alhamdulillah. Nah, jadi orang makan sok bingung lamun di tengah doa itu kudu ngadoa kudu doa yang terbaik alhamdulillah. Jadi lamun Pak Teguh, mangga Pak Teguh dihaturanan kanggo mimpin doa. Mari kita sama-sama berdoa, ucapkan kalimat terbaik, zikir terbaik, la ilaha illallah, dan mari kita berdoa dengan doa terbaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santai, sah. Di urang makan sok dibuh dengan catatan itu kadir bener tuh, tapi keringatan memeh naik di tengah doa teh punya geus keringatan hayang kacai pas dina waktuna hayang kacai atuh parojengja punya parojengja naon bu bahasa Inggrisna gitu ya. Nah bagus marojengja naon tiring cingcat teh para lugu bahasa urang lama marojengja teh bahasa anak muda nama galau punya galau. Catat Bu Edi marojengja galau. Kan ayeuna keur usum Bu eleke segeng manehna teh nya neangan naon buku neangan naon hayang diajar doa. Nah eleke segeng naon bahasa Inggrisnya Bu? So nggak ada bahasa Indonesia eleke segeng apa Bu? Hah? Nah cicing sarua yang tadi galau ya, terlalu banyak keinginan tapi kemampuan tidak ada. Ujung-ujungnya teh kita merekedawang punya. Naon di merekedawang Bu? Hah? Leuwih ti badagong merekedawang mah Bu. Ya. Ya, baik Bapak Ibu, yuk kita nikmati pagi hari ini, dan Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah menyampaikan khairukum man ta'allama Quran wa 'allama. Sebaik-baik kalian adalah yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkannya. Pagi hari ini kita insya Allah akan belajar untuk membaca ayat-ayat suci Al-Quran, dan yang akan kita baca pagi hari ini adalah surat Al-Fatihah. Uncul geus bosan Al-Fatihah, mun bosan Al-Fatihah berarti geus bosan hirup ya. Al-Fatihah ini adalah intisari dari Al-Quran, dan di Al-Fatihah ini petunjuk lengkap ya bagaimana hidup ya, dari mulai kita mengaku Tuhan sebagai Allah sebagai satu-satunya Tuhan, disebut namanya yang Maha Rahman Maha Rahim, kemudian yang akan menjadi raja di hari pembalasan, segala puji baginya, kemudian kita juga menyembah hanya kepadanya, memohon pertolongan hanya kepadanya, dan kita bermohon agar diberikan petunjuk di jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang mendapat nikmat dari Allah Subhanahu wa taala dan dinikmatkan, bukan orang-orang yang bohong, yang maghdub, yang terkutuk atau yang dikutuk, dan bukan orang-orang yang tersesat jalan, maghdubi alaihim waladdallin. Yuk kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim. Aku berlindung kepada Allah dari segala godaan yang setan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Raja di hari pembalasan, dan kita beribadah hanya kepada Engkaulah kami menyembah, dan hanya kepada Engkaulah kami mohon pertolongan. Tunjukilah kami ke jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang mendapatkan nikmat, dan bukan jalan orang-orang yang dimurkai, dan bukan jalan orang-orang yang tersesat. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Quran. Mudah-mudahan bacaan kita yang baiknya, yang benarnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang salahnya diampuni, dan diberikan kesempatan kita ini untuk senantiasa cinta Al-Qur'an, terus-terusan untuk berusaha meningkatkan kualitas bacaan kita, kualitas pemahaman kita, kualitas amalan kita, kualitas kenikmatan dari berinteraksi dengan Al-Qur'an, dan kualitas dakwah atau menyampaikan syiar agama melalui mendidik atau mengajar orang lain tentang Al-Quran. Ingat Bapak Ibu, mendidik, mengajar, jangan menunggu pintar. Karena menunggu pintar kabur paeh. Ibunya, jangan lupa, kalau yang sudah bisa, berikan kesempatan kepada diri untuk mendapat kesempatan mengajarkan kepada orang lain. Ibu-ibu kepada anak-anaknya, nenek-nenek kepada cucu-cucunya. Biasanya mah ayeuna mah nenek teh leuwih wani ka incu daripada ka anak. Da anak nama geus terbukti gagal diurus. Loba nu gagal diurus anak nama hese ayeuna kapaksa incu na nu dideukeutan nya. Sugan we cenah teu ngadoakeun teh incu nya. Mun teu boga anak teu boga incu nya, mudah-mudahan aya nu bisa dididik. Ngadidik pamajikan mah hese Bu. Ngomong ngadidik salaki maksudnya boga anak tak ka anak. Lamun ngambek teh sok musrang masring teh ngamukna ka pamajikan nu diamukna anak. Masuk gitu Bu. Gitu deh pamajikan lamun ngamuk ka salaki nu sok dibawa ieu teh polusi teh anak punya. Terus bedi. Ngamuk ka bapana anakna nu gitu ya. Baik Bapak Ibu, itulah kesempurnaan kita punya keturunan adalah untuk berinteraksi satu dengan yang lainnya. Bapak Ibu, di hari-hari kemarin kita sudah ceritakan bahwa yang namanya Al-Fatihah adalah induknya Al-Quran, intisarinya ajaran Al-Quran. Itulah Al-Fatihah.
Dan ini hari ini yang akan disampaikan terjemah dan tafsir Ibnu Katsir dari di ayat ke 5, 6, ayat ke-6 dan ayat ke-7, yaitu ihdinas syiratal mustaqim syiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Umumnya di urang mah loba nu salah teh nyebut syad jeung dina an'amta. Loba mah an'amta atau an'amta. Pasti banyak yang salah, punya kurang-kurang di urang lu jarang ngaji, nu ngaji makin ya. Baik, dalam Sahih Muslim diriwayatkan dari Al-A'la bin Abdurrahman dari ayahnya dari Abu Hurairah radhiyallahu an. Abu Hurairah itu adalah sahabat Nabi yang senang memelihara kucing. Ya, disebutnya Abu Hurairah sabab bapakna kucing. Jadi mana nanti di mana loba pisan kucing. Kalau Bapak Ibu ke Mekah nanti akan melewati bekas rumahnya yang disebut Masjid Kucing, tapi ayeuna mah geus jadi lapangan parkir punya. Tapi lamun Masjid Jin mah aya keneh punya. Masjid Kucing mah geus jadi lapangan parkir beak jeung pasar sengna geus teu aya. Jadi lamun baheula kali itu ngomong abdi mah kamu di pasar seng, pasti nu arnit haji ayeuna mah bingung mana daun pasar seng, nu aya oge pasar beton. Ya gitu. Baik, jadi dalam Sahih Muslim diriwayatkan dari Al-A'la bin Abdurrahman dari ayahnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku telah membagi sholat menjadi dua bagian antara diriku dengan hambaku." Ya, jadi Nabi Muhammad SAW bersabda ini terkait dengan yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Bagi hambaku apa yang ia minta, jika ia mengucapkan segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, atau kalimatnya Alhamdulillahirabbil alamin, maka Allah berfirman, hambaku telah memujiku. Jadi ini kalau dibayangkan sekarang kita membaca Al-Fatihah, baik di dalam sholat ataupun di luar sholat, kita itu sebenarnya berdialog dengan Allah. Berdialog dengan bahasa orangnya. Ngobrol. Lebih keren lagi naon Bu? Curhat. Lebih keren lagi naon Bu? Ngerumpi. Ngerumpi dengan Allah Bu. Resep tuh Bu. Jeung kabogoh ge resep Bu. Dia ngerumpi mah kamu jeung Allah. Ya, terus Bu. Jadi ketika manusia ini ngomong Alhamdulillahirabbil alamin, maka Allah menjawab, ya. Allah Subhanahu wa taala hambaku telah memujiku. Nah, jadi disebut orang teh hambaku, namun Bu Adang ngaranna teh Alhamdulillahirabbil alamin, kan saja teh Bu Adang telah memuji. Cek di situ. Bu Adang naon lebihna, ternyata Bu Adang memuji Allah. Jadi Bapak Ibu kalau ingin mulia di sisi manusia, pujilah Allah sing loba. Ditanya ku batur ge teu naon teh dijawab ge senyum. Nuju naon? Nuju alhamdulillah. Alhamdulillah. Ningali alhamdulillah, ningali alhamdulillah. Tadi itu kadi ningali nu geulis alhamdulillah, ningali nu goreng alhamdulillah. Dan resep kana gorengan. Ya. Dan jika ia mengucapkan ya Ar-Rahmanir Rahim, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, hambaku telah menyanjungku. Jadi memuji dengan menyanjung beda enggak Bu? Kalau memuji itu lebih tinggi, alhamdulillah segala sesuatu puji untukmu. Tapi kalau Ar-Rahman Ar-Rahim itu bagian dari memuji adalah menyanjung. Naonan nu alus paun teh irungna pesek kan gitunya, kubisna carang, gitunya punya celina rebing kan gitu. Eta teh memuji Bu. Dalam disebut eueuh celian. Nah, itu mah menghina Bu ya. Baik Bapak Ibu ya. Kemudian jika ia mengucapkan yang menguasai hari pembalasan atau maliki yaumiddin, jadi kalau ibu ngomong maliki yaumiddin, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman atau menjawab, hambaku telah memuliakanku. Kenapa disebut memuliakan? Karena menyanjung menjadi raja, raja di hari pembalasan.
pembalasan. Satu-satunya raja di hari pembalasan. Satu-satunya raja di hari kiamat. Di dunia ini loba raja, Bu. Paling terkenal bahwa Raja Namrud, Raja Fir'aun. Aina paling loba Raja Singa. Raja Jimbul kayak ayah punya. Raja Jin ayah. Kemudian jika hambaku mengucapkan iya karena budu wa iya karena stain, maka Allah berfirman, inilah bagian antara diriku dan hambaku. Jadi bagianku adalah iya karena budu. Bagian hambaku adalah wa iya nasta'in. Kemarin sudah dijelaskan ya, sepotong untuk Allah, sepotong untuk kita. Dan itu Allah yang menyebutkan, ini bagian antara diriku dan hambaku. Ya, untuk hambaku apa yang ia minta. Gitu Bapak Ibu ya. Makanya sering banyak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka dijawab oleh Allah, inilah bagian antara diriku dan hambaku. Untuk hambaku apa yang ia minta. Ingat ketika kita memohon kepada Allah, dua ya Bu. Maka kata Allah, ud'uni, dungo ke kami, kan gitu ya. Astajib lakum, pasti dikabulkan. Coba acungkan tangan Bapak Ibu, siapa yang merasa doanya belum dikabulkan? Berarti jelek sangka kepada Allah. Nu salama orang nah jeung menta nu kitu atunya, ya Allah tambihan kau abdi salaki teh hiji deui. Moal dikabulkan Bu. Terus Bu. Tapi ulah sabalikna, kana Inggris mah tambihan istri hiji deui entong Bu nya. Kak Imah panjang nah, cerita. Akang menyandung jeung nyandung. Hari Inggris kapan Israel jeung Palestina geng? Gara-gara baheulana nyandung kanjeng Nabi Ibrahim nya. Terus Bu, lamun dicari gara-gara. Tapi memang geus skenario nya ti Allah. Ayanya ngayog Jakarta Hadiningrat jeung Surokat Hadiningrat. Ayanya kasepuhan jeung Kanoman. Eta teh pan nyararandung lalaki. Terus jadi teh lagi lamun hayang di aya kaributan nyandung we teh dede teh sok Pak Dede. Geus nya pilih nyandung pada demanya sampai yang kayak akurkeunnya antara tinu kolot yang tinu ora ayeuna mah keur leutik akur keur sangsara mah komo akur coba beunghar geus boga mobil 20 pasti silih payahan punya eta kemudian didoakeun mudah-mudahan teu beunghar supaya teu pas ya kitu punya lah ya gitu ya. Kemudian berikutnya, dan jika hambaku mengucapkan ihdinas syiratal mustaqim, nah kemudian syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, maka Allah berfirman. Jadi Allahnya menjawab, ini untuk hambaku dan bagi hambaku pula apa yang ia minta. Ya. Jadi kalau kita minta kepada Allah, ihdinas syiratal mustaqim syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, maka Allah akan kabulkan. Kita akan berada di jalan yang lurus dan akan dijauhkan dari sifat-sifat orang bohong dan sifat-sifat orang yang dimurkai serta sifat orang yang tersesat. Ya, gitu Bapak Ibu. Makanya di akhirnya dibaca amin. Nah, untungnya Bapak Ibu kalau ikut sholat berjamaah, ini berjamaah Bu ya, yang nggak berjamaah nggak ngomong. Ya, yang ikut sholat berjamaah ketika ngomong amin, nah, bareng dengan imam mengucapkan amin, maka dia aminnya itu bersama para malaikat. Jadi nanti yang akan menjadi saksi bagi orang yang ikut sholat berjamaah dan ngomong aminnya malaikat. Bener harita jeung kami bareng. Hari itu malaikat nyahun. Tong boro malaikat ayeuna HP ge nyahun. Ibu keur aya di mana ayeuna ngomong naon kamari, tinggal diputer ulang we. Ngan susahna. Terus Bu. Hati-hatinya kalau ngomongkeun salaki Ibu, hati-hati dina HP tuh kapanggih Ibu. Puguhan motong kapanggih tinggal ganti minta we ka ditu kan operator ieu tungkeun ti tanggal sakitu nepi ka tanggal sakitu pamajikan abdi ngobrol jeung saha wae. Salaki abdi ngobrol jeung saha wae tinggal di print we katingali. Oh, si ieu 20 menit jeung nu ieu 30 menit jeung nu ieu alhamdulillah si akang teh geuning loba kabogohna alhamdulillah tapi lamun ngan jeung hiji deui masyaallah teu gaul pisan boga salaki teh tara ngobrol jeung sasaha paingan atuh sangsara kan itu punya harus Bu
Dalam loba kawabuhan memoal sang sahara jaminan kerjalaman loba kawabuhan minang silaturahim di mana wae iraha wae nah maka moal susah dina hirup dina ngomong cing 100.000 gampang bu mun loba kawabuhan lamun teu wawuh mah datang-datang wawuh punten abdi ngecelok 100.000 wawuh gente dibere moal tong 100.000 500 gitu sudinya kenapa ya tidak jelas naon motivasi naon niatna leres bro otak yuk sing loba kawuhan ya macara loba kawuhan mun menang kebahagiaan kalau kita mendapatkan nikmat kalau ingin banyak kawuhan ingin banyak kenalan ingin banyak silaturahim segera sebarkan ibu menang pengajian alhamdulillah alus ya mai pengajian lain sebar ke mana wae dalam alhamdulillah kasepnya jadi botojeng Kang Dede kan rukunnya gitu cek batur like cek batur tebunya iya berbagi kebahagiaan ya manu dia teh tuh lihat suamiku sudah tak berdaya bagaimana ya aku ini atuh kana teh si kikineuan baheulana teh alias si mantan teh tenang neng nanti kalau udah mati ada AA puan mati berarti ayah ngadoakeun itu punya leres bu ayah gitu bu ayah asli di dunia mah ayah gitu jadi kalau seandainya ada kesulitan jangan umbar lewat media sosial tapi kalau ada kebahagiaan segera alhamdulillah poe ayeuna diajar bismillah timimiti kalimat ba nepi ka hakna dijelaskeun dijakeun kumaha caranya tinggal diklik we record tinggikan paung ke ngecoh tuh 2 menit kan gitunya sebar ke orang lain kita bakal aya nu momen gitu ya alhamdulillah jeung mun aya nu ngomen bakal menang duit loba nu like subscribe duit ngalir bu teu kudu macul ya beres bu kan ayeuna loba kasuk gubernur urang teh nya kan tina eta duit kalau pisan kalau banu like nya nah jadi Al-Fatihah ini setengahnya kata Allah untukku, setengahnya untuk yang baca, untuk makhluk. Jadi yuk kita ngambil. Bayangkan Bu dapat setengahnya ya. Dan kita selalu mendapatkan kesempurnaan dari pemberian Allah Subhanahu wa taala. Rumusnya la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Ketika kamu bersyukur, bersyukur itu caranya adalah kalau kepada Allah menyembah, kalau kepada manusia berbagi. Itu namanya bersyukur. Tapi berbagi yang indah-indah, bukan berbagi kesulitan. Kalau kepada Allah menyembah dan memohon, kesulitan pun boleh. Ya Allah, abisa negara uhun resepun ke abdi. Mah ya Allah, cek Allah tenang. Negara teh lain di dia wungkul, pindah ke negara itu. Kan gitu ya, ini di ditujung sing lilake balik jadi presiden. Jadi Bapak Prabowo. Kan ini baru latih dia sanagara tersepun dipecat jadi jenderal balik ke dia jadi presiden gitu dipecat jadi minantu bayangkan bu ya jadi yang dipecat jadi istri tapi balik jadi presiden sah rek milih jadi baik bapak ibu ya jadi yang namanya di dunia yang tidak boleh itu cuma satu bu putus asa nggak boleh putus asa itu dosa justru harus banyak asa alias banyak harapan dan itu Allah bukakan ista'inu bisyabri wassalah jadi Bapak Ibu kalau ingin sesuatu itu kebahagiaan cuma 2 modalnya sabar sholat pasti bahagia itu kudu lobana naon sabar jeung sholat nu sabar mah diusir ti ditu ditudung ti dieu engke bakal Allah nu bakal marengan nya teguh jangan bukuh ka dieu ditolak bukuh ka dieu ditolak bukuh ka dieu ditolak ka Cirebon menang kan gitu nya Bu pate gua abdi eta mah nya kuring gitu Bu nya teu naon Bu ya gitu ya kemudian ketika kita sujud perhatikan sujud yang terbaik yang mana Bu yang disebut oleh Al-Quran aqimis sholata liduluki samsi la ghasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda wa minal laili berarti kudu penting sujud nu alus teh punya fatahazzad bihi sujud nafilatan laka
sebagai tambahan dari amalan maneh. Berang mah macul, berang mah nyeusehan, berang mah ngagoreng, berang mah ngider ka itu ka dieu penting sujud sampurna. Wa minal laili fatahazzad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Bakal ditingkatkeun derajatna ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun urang ayeuna sangsara, hese neangan gawe, hese neangan duit, ciri tara sujud di waktu tengah peuting. Yakin, Bu? Yakin, untuk yakin terus kayak kesalahan percaya. Cuma tadi iya karena budu, wa iya ka nasta'in kita sujud wae hararese. Jeung nu sujud teh lamun kumaha? Lamun arek manehna boga kahayang atau manehna arek tasyakur. Sujud syukur ka Allah. Makanya iya kana budu wa iya ka nasta'in sujud heula nyembah heula kakara barang penta. Ya Allah, abdi hayang ka Mekah ya Allah. Nah, cek Allah tong loba omong sujud we sing lira engke ku kami rek diinditkeun. Amin. Tiba-tiba aya nu ngajak besanan ka Bu Agus. Bu Agus urang besanan, tapi sancan ka bebesanan abdi teh hayang boga besan teh haji. Bu Agus ini heula. Ini mah betapa banyak sekarang yang begitu. Tiba-tiba Bu, alhamdulillah angkat atau Kang, alhamdulillah angkat. Mohon bau cenah. Abdi teh aya pibesaneun cenah bade non teh ngajak bebesanan tapi anjeunna teh hoyong dina surat undanganana aya hajinya. Nah, jadi Haji UU hayang nikahna teh jeung anak Haji Teguh. Sabab anakna geus geus kieu ta anakna nya gitu ya. Akhirnya diangkatkeun heula cek Haji Teguh teh Pak angkat heula ka itu kayak dina undangan urang tulis hak. Kan gitu ya. Kenapa? Bisa jadi itu motivasi. Tidak naon pek wae, ya. Tidak disalahkan. Syariat mah di mana wae oge bisa. Ya. Baik Bapak Ibu. Di dalam kalimat yang berikutnya, ihdinas syiratal mustaqim, tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Jumhur ulama membacakannya dengan memakai huruf short. Ada pula yang membaca dengan huruf zai. Ya. Al-Farra mengatakan ini merupakan bahasa Bani Uzroh dan Bani Kaum. Jadi bahasa di situ ya. Setelah menyampaikan pujian kepada Allah dan Alhamdulillah. Setelah menyampaikan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan hanya kepadanya permohonan ditujukan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di ayat yang kelima, maka layaklah jika hal itu diikuti dengan permintaan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, setengah untukku dan setengah lainnya untuk hambaku dan bagi hambaku apa yang ia minta. Yang demikian itu merupakan keadaan yang amat sempurna bagi seorang yang mengajukan permintaan. Jadi Bapak Ibu, kalau memohon atau mengajukan permintaan atau aya kahayang kajelema we kajelema kan biasanya masuk muji heula basa basi cek di ditu nama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten Pak. Sok calik ngaleut heula aya naon aduh resep cenah bapak mah teh bumina teh lega gitu nya cenah bukuna ge seueur ujung-ujungna naon nginjem duit terus Bu aya gitu tapi mbak datang Pak nginjem duit dibere mah mau atawa geus puji mah aduh cenah sae putrana sabaraha Pak cenah bapak istrina sabaraha Pak henteu teu nanya kitu teu wani da aya pun bojo ya terus bari jeung gitu kata gitu-gitu dunia sanes nama abdi teh Pak Yogi Artos nah gitu nah gitu ibu oge ka Allah Subhanahu wa taala ya Allah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kakara ya Allah pasihan abdi pitujuh kudu kitu DP-DP ngarendahkeun diri sok we cobaan Bu lamun kapatatang hayang dibere naonnya kapatatang seueur nu gasin nya diberi nogasin gaul. Duh alhamdulillah pada tangannya ngengkeun urang Brebes seueur atuh nogasinnya bagi dong kan gitu nya. Leres Bu. Eka Bu Edi mah alhamdulillah urang Pekalongan seueur atuhnya batiknya sok atuh bagi kanggo seragam kan gitu ya. Ayeuna tara mere ku sabab naon? Tara muji Bu, yakin. Nah ada yang muji siapa? Oh tara menta ya berarti tara menta. Jadi yuk kita kompak menta yuk ke Bu Edi yuk.
Alhamdulillah ibu teh di Pekalongan mah cenah sauna aya pasar anu kita pasar teh sadayana batik, sadayana Bu, dimimiti lebet tapi ka ujungna. Heeh ya. Sauna mirah-mirahnya Bu. Ya, santai punya anak contoh. Gitu Bu. Bawain contoh Bu. Saya nggak berani gitu. Kenapa? Karena saya terlalu sering memintanya gitu ya. Dan mohon maaf Bu, orang Pekalongan tuh bageuna luar biasa Bu. Namun orang minta batik sabara kodi ge dibere, Bu. Reksa kontainer dibere. Hah? Asal jelas we aturan anak kan gitunya. Artinya kenapa nunggu Bu? Artinya ya, coba lihat yang di Cigondewa tuh banyaknya dipanggil, Pak kan ini saraya Pak, iya berarti pas nyebutkan berarti punten teu gaduh artos teu jadi nawaran anak Bu. Terus Bu, tapi kan ningali ku asep kieu mah sigana loba duit beureunya. Heeh. Jadi ieu saraya Pak, ieu mah model anyar Pak. Tah ieu nu beul-beulna mah 50% we ka Bapak baturna. Ieu mah 20%. Wah, ge encan coba Bu. Coba Bapak kelihatan dia ada harapan. Nah, kepada Allah Subhanahu wa taala yang punya segalanya, punya dunia dan segala isinya, mana orang minta. Tapi untuk meminta kita perlu etika, perlu adab. Ya, dipuji heula. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut namamu ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Engkau ya Allah. Ar-Rahmanirrahim, An-Maha Penyasih Maha Penyayang, Malik Yaumuddin, bakal jadi raja di hari pembalasan. Abdi teh nyembah ka Gusti, mung nyuhunkeun tulung ge ka Gusti, kanu saneurna tara abdi mah kan gitu kan. Cuma mun geus kitu kumaha? Nun Gusti pasihan abdi hidayah alias jalan yang lurus. Dibere mah dibere. Makanya jangan ragu-ragu kepada Allah dalam meminta. Minta segala sesuatu pun pasti Allah kabulkan. Tapi jangan buruk sangka. Udah mah can naon geus goreng sangka ya Allah dipasihan moalnya. Itu dari mana? Minta mah minta we. Tapi lamun ka jelema kudu ngukur. Ya, namun tadi kapan datang minta nogasin kapan teguh, teguh itu di bumi teh aya baju rada soeh, saya keneh ya, tiasan teh pang. Kita kan peminta itu teh biasa Bu tapi kudu mayar teu sawios mayar oge da bager pateguh lamun geus disebut bager mayarna teh pasti diskon can naon-naon geus minta diskon nyebutnya asli itu teh Bu. Jadi yuk kita praktekkan dalam hidup. Ayo mah seolah-olah agama teh hese, agama teh rudet itu Bu. Agama teh gampang pisan ya. Allah mah bager Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, kemudian disebutkan di sini karena yang demikian itu akan lebih memudahkan pemberian apa yang dihajatkan dan lebih cepat untuk dikabulkan. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala menyebutkan merupakan keadaan yang amat sempurna bagi seorang yang mengajukan permintaan yaitu memuji dulu. Nah, kemudian dia setelah memuji kemudian memohon keperluannya sendiri dan keperluan saudara-saudaranya dari kalangan orang-orang yang beriman melalui ucapannya, tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Jadi ketika kita meminta kepada Allah, setelahnya kita memuji, setelahnya kita memberikan sanjungan. Ya, kita bisa lakukan dan diberikan contoh. Ingat Bapak Ibu, semua yang ada di dalam Al-Quran adalah contoh bagi manusia dan pasti benar. Gak mungkin salah. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Makanya jangan ragu-ragu dalam hal belajar Al-Qur'an, mengamalkannya terus sampai dengan menikmatinya dan mengajarkan kepada yang lain. Hanya saya nggak pernah ragu-ragu mendirikan saung tahfidz Al-Qur'an di Sukamiskin, kemudian nanti di Cileunyi, kemudian nanti di Tasik, kemudian yang kemarin batal di Sukabumi. Nah, nanti di mana lagi? Bisa jadi di Cisayong, bisa jadi di Brebes. Gimana caranya? Nggak biasa orang dua orang ngaraji. Lila-lila bakal lomba. Yakin tuh kudu gitu. Edi ada rumahnya cenah di Selawi Bu ya, dipakai untuk itu. Pakai insya Allah. Daripada dipakai ku preman atau kudu gelo dipakai sare. Nah, Bu. Saya punya rumah di Cirebon itu ya, rumah Jawa. Nah, maksudnya tahun 19 dibangunnya dibawa ke Cirebon dipakai jelma gelo atau dibaledogan ku barudak kacana pareupeuh sebutnya sebab tidak dihuni akhirnya apa ada ustad di situ ustad ambil aja rumah ini pakai dan dibawa sama ustadnya kemudian dipakai jadi alus Bu akhirnya pas ningali jadi alus hanya kal temenang hanya kal Bu mun geus dibikeun
Tong hanya ya. Tapi anu kerusung jelema nu hanya kalbu. Ciri jelema nu hanya kal naon, Bu? Ini pengalaman, Bu. Lamun anu boga mantan atau anu geus dicerai sok baralik deui kan, Bu. Eta teh jelema nu ka cedok nya. Geus jelas-jelas dicerai baralik deui. Kusabab di luar teu payu. Gitu, Bu. Terus, Bu, coba teruskan ke Pak Adam payun teh gitu ya. Ya, baik. Permohonan juga dapat diajukan dengan cara memberitahukan keadaan dan kebutuhan orang yang mengajukan permintaan. Jadi kalau kita bermohon, sing jelas hayang nanaon. Ya, keinginan tertinggi dari manusia kepada Allah apa, Bu? Keinginan tertinggi manusia kepada Allah apa? Selalu berada dalam bimbingan Allah. Betul nggak? Kalau bimbingan Allah pasti segala sesuatu akan dipenuhi. Makanya mintanya ihdinas mustaqim. Ya Allah, tetapkan lurus di jalanmu. Mung bulak belok, mung punggal pengkol, mung toloheor. Ya, sieun tiga jebur karena neraka. Gitu Bapak Ibu ya. Manusia itu semuanya ditakdirkan, Bu, sudah punya kapling di neraka. Nah, sudah punya kapling di neraka. Mana ayatnya? Laqad halaknal insan fi ahsani takwim. Summa rodadnahu asfala safilin. Manusia itu diciptakan oleh Allah sempurna, ya. Surat Watini, Bu ya. Apalkan Watini? Lain watono ima Watini, pamajikanana, ya. Jadi di surat At-Tin, surat ini itu watini wa zaituni wa turi sinina wa hadal baladil amin laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin, bakal jadi aspalna neraka. Semua manusia sudah ditakdirkan ada kaplingnya di neraka kecuali illaladina amanu wa amilus solihat falahum ajrun ghairu mamnun. Kecuali orang yang beriman dan beramal soleh, baginya akan diangkat, dipindahkan tidak kapling neraka karena surga. Itu dongeng nanti gitu, Bu, ceritanya. Jadi Bapak Ibu teh geus boga kapling ieu tadi neraka. Maka tong neangan kapling neraka da geus boga. Terus Bu, nu kudu neangan kapling di surga. Gimana cara untuk mendapat kapling di surga? Wasari'u ila magfiratim min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Kudu takwa. Bagaimana caranya bertakwa? Ibadah. Apa ciri ibadah? Cinta, takut, tunduk. Nah, kan gitu. Enteng nggak, Bu? Lamun teh cinta, teh takut, teh tunduk, lain ibadah. Eta mah pasti disebutna riya. Iya. Ria teh naon, Bu? Aya kahayang selain ridho Allah. Gitu ya. Di dalam ibu ayeuna ka masjid, mudah-mudahan we masjid teh kenging